Vabandust. Vabandust, ema. Vabandust kogu Eesti rahvas äkki. Vabandust, tere maailm. See tuleb jälle. Me teeme seda taas. Tüdrukute õhtu, part 8. Eelmine episood oli täiesti katastroof. Paljud inimesed, kes ütlesid, et palun part 7 tüdrukute õhtust. Eelmist nad said selle, aga nad võtsid oma sõnad tagasi, siis nad ütlesid, et ma väga vabandan selle eest, mida ma küsisin. Miks te niimoodi tegite? Sest et ma ei tahtnud seda tegelikult näha, sest see on hakkas. Kui sa küsid, siis sa ka saad. Seega, me jätkame part 8. Meil on siis 8, 9 ja 10 veel. Midagi, väga palju on veel. Tänases saates on meie vallaliste kaunitaride rida täienenud ning Periti ja Liisiga on liitunud taas Kätlin. Mis siis Rometis sai? Teatavasti lahkus Kätlin mõni saade tagasi koos Rometiga helgema tuleviku poole. Kätlin, sa oled tagasi? Sa oled tagasi? Mis Rometiga juhtus? Mul on olnud ka Kätlinit isiklikult kohata. Niimoodi või? Kus kohas? Ma elan Kadriorus. Ei, ühesõnaga, ma elan Kadriorus ja ma käin tihtipeale selles Torupilli selles Selveris, et on täpselt üle tee. Kätlin on päris tihti ka seal poes. Ja ükskord oli niimoodi, et ta oli koos oma sõbrannaga ja nad hakkasid mind poes nagu natuke jälitama. Ja siis nad täpselt kohe, kui mina lähen maksma, mida nemad maksma, kui ma astun poest välja, siis nad olid, tšau Robin, tere! Sina ka siin? Sina teeme pilti ka. Ja teeme Kätlin, ja siis ma lihtsalt, Kätlin. Aga see on see pilt, kus on sina, Kätlin ja Kätlin oli sulle mingisuguse filtri peale pannud. Kätlin on mulle peale pannud mingi meigifiltri, kus mul on põsed punased, silmad mustad ja pildi pealkiri on kokku tühik sattumus. Aitäh. Super, tere tulemast tagasi, Kätlin. No ütleme nii, et mulle ei meeldi valelikud inimesed nagu saates oletada sükest asja, no ei ole väga süke, no. Tõesti, pärast Rometi osalusega saate eetrisse minekut lahvatas skandaal, kuna Romet väitis, et mängib korvpalli Eesti meistriliigas. Eelmisel aastal Tartus ning sel aastal olevat sõlminud lepingu Kalev Cramoga. Tuleb järgmine hooaeg, tuleb nüüd siin Tallinna meeskonnas, BC Kalev Cramos, lepingud on juba tehtud. Nii Tartu kui ka Tallinna klubile tuli see üllatusena, et Romet nende meeskonnas mängib. Ehk see mõlemad klubid lükkasid meie nipernaadi väited ümber. Aga eks mõned mehed proovige end võõraste sulgedega ehtida, et emastele muljet avaldada. See aga Kätlinile ei sobinud ning neiu andis libakorvpallur Rometile korvi. Rometi teema lahatud, võtab Liisi jutuks järgmise Kätlinile valusa teema. Siimu, Kätlini ekspeika, kes üle-eelmises saates Liisi himustas. Kuidas sa suhtusid sellesse, kui sa nägid, et Siim siia saatesse tuli? Mis oli tarmukad, et ta Liisit tahtis või? Väitis, et tuli sinu pärast, aga nagu ma ei usu väga. Kätlin ütles nüüd. Ma ei usu, et ta sinu pärast. Ta ei tuleks sinu pärast. Lõpeta ära, tuli ilmselge minu pärast siia. Ma mõtle, sa oled Kalev Cramo peatreener Heiko Rannule. Siis vaat uudiseid. Mul on uus mängija. Tasuta. Tasuta uus mängija, juba lepid tehtud. Vappa. Vaata, sa näed juba, miks võib-olla Liisi on enamustes saadetes nagu väga küpsis lõpus. Kui sa nagu võrdled, siis tüdrukud on alles alustanud, nad võib-olla paar lonksu teinud, Liisil on juba pool tühi. Kevin Kadakas on käinud ka valamas neid veinipokkaale seal. Need on nagu triiki jälle täis pandud. Etteruttavalt võib öelda, et kuna üks noormees ei suvatse kohale ilmuda, siis tema fotokujutist me ei näita. No nii, naiskaad. Janek. See on Janek ühe aga. Janek, okei. Nii, tema. Tal on pruunid silmad, tumedad juuksed. Meelis tundub 18. 18 ja tundub, ma peangi hileta valib sinu. Sellepärast, et te olete mõlemad siuksed pisikesed. Seda küll, aga ta tundus siuke viisakas olevat. Kuidas sa saad pildi pealt teada, et ta on viisakas? Sõdurpoiss. Sõdur või? Ta ongi viisakas. Teebki nagu viisakaks. Mul on üks hea semu, kes käib kaitseväes ja ta on väga tore, aga muidu kaitseväekutid ei ole väga nii toredad olnud. Kõik simelikud, sorry. Käid kaitseväes, paned 11 kuud oma ajast nagu kuskil oled bataljonis. See on red flag. Kohe cancelled. Nad arvavad, et nad on maailma naba, nad käivad enda arust riiki kaitsmas ja on mis iganes.
Nad käivad enda arust riiki kaitsma. Nad literally teevadki seda, mida sa räägid. Öeldakse ju, et õige mees peab minema kaitseväkke. Jah, ei absoluutselt, muidugi peab ära käima ja come on. Sa oled mees, kui sa pole käinud, sa oled mees, kui sa oled käinud. Ühesõnaga, kõik, kes te käite kaitseväes 11 kuud, te olete 11 kuud red flagid. Aga te peate ikka minema selles mõttes? Jah, aga te olete red flagid, arvestage sellega. Aga kui te tagasi tulete, no okeid venad. Vist, võib-olla. Täna on menüü nii hea, et Liis ei suuda valikut teha. Okei, ma valin siis tema. Kuule, tavai, see ei ole nüüd elu või surma küsimus. Okei, no ma valin Meelis 1. Meelis 1. Sa ei peata ka abiellu kuni. Jah. Ongi ma siis valin sa valid klaviatuuri Meelis ja ma valin siis, mulle jääb siis kaitseväe Meelis. Liisi valis kaaslaseks Janeki. Kätlin valis Meelis 1, ehk siis Kätlin jääb esialgu kaaslaseta. Ning Perit sai kaaslaseks Meelis 2, ajateenija Meelise. Senikaua kui Liisi, Kätlin ning Perit bikiinid selga tõmbavad, korjab pidupuiss peale tänased 2 poissmeest. Mis sind siia saatesse tõi siis? Ma lebasin voodis, vaatasin TikTokke ja põhimõtteliselt nägin seda TikTokki, mõtlesin, et kirjutan ja siis nagu olen, siin ma olen põhimõtteliselt. No, nii lihtsalt asjad käivadki. Rahulikult scrollid TikTokki, siis teine hetk oled lambist tüdrukute õhtupussis. Kas sa näed, kuidas elu kõige halvemad otsused sünnivad siis, kui sul ei ole mitte midagi parasjagu teha? Välimuselt mul on täiesti ükskõik selles mõttes, et nagu välimus ei loe, aga mulle just pigem on see, et sisemus, et see, milline ta on ja mida ta muidugi räägib ka, see on ka üks suur asi. Kaitseväes on just see, et sa oled nädalavahetused ja saad välja minna ja no Meelis oligi, et kuule, ütleb sellele seerule, et jõu, et mul on vaja kindlalt linna lubada see nädalavahetus. Miks? Mul on üks filmimine. Jaa, kuule mees, muidugi. Sest muidugi vaata, see kaitseväe ajal, sul on naistega, raske üldse naistega suhelda. Nii piiratud võimalused. Ja ilmselt nagu kellegagi siis vahekorras ka väga olla ei saa. Siis ongi lihtne, Perit on juba seal. Jõu Perit, ma tulen. Elisel on varasemalt suhteid olnud, aga kahjuks on lahkumineku põhjused olnud samad, mis enamustel meie saates käinud noormeestel. Kaaslane on petnud. Meelis teab täpselt, et mis on tänapäeval selle põhjuseks. Messengerid, Snapchatid, TikTokid. Teine unelmate naist ehk siis Liisit otsima tulnu on Janek Põltsamaalt. Täna 22. sünnipäeva pidav mees soovib kingituseks saada meie linalakk Liisit. Kohe-kohe jõuab saunaklaabi ette buss, milles 2 noormeest 3, kelle tütarlapsed kohtingule kutsusid. Esmakohtumisel silmas silma peab iga poissmees ütlema, kes tütarlastest talle välimuse järgi kõige rohkem muljet avaldab. Kui aga ühte tütarlast soovib rohkem kui üks poissmees, siis peab neiu õhtu lõpuks otsustama, et kumma võtab. Mõtle, kui pull praegu, mis ongi Pavel jalutab sealt stripiklubist välja. Tere! Ma olen Meelis, olen 21-aastane, tulen Paldiskist, tegele väga millegiga praegu, otsin asju, otsin tööd ja värki. Meelis tundus siuke välimuselt hea, normaalne. Mis on kõige hullem asi, mis sulle on tehtud elus? Olin suhtes ja siis samal ajal me oleme nagu ühes ruumis ja siis oli näha juba seda, et see tüdruk istus teisele mehele mingi sülle ja siis nagu tegutses samal ajal, kui nagu ma vaatasin otsa. Klassikaline juhtum. Mis asja? Tüüp rääkis nagu tõsi veel, et kuule jumala perses oli see. Ja siis Maarius paneb. Klassikaline juhtum. Tüüp reaalselt nagu puistas südant praegu, saad aru? Kujutanud ette, sa oled mingi istud diivani peal, su nais kaitseb selle mingi tüübi kõrval või sa oled vaatad mingi? Ops, toimetab. Juba toimetavad seal ja siis mingi vend on kõrval. Ja. Klassikaline juhtum. Ma olen sinu. Kutsume tütarlaste ette armurüütli ja sünnipäevalapse Janeki. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis Janek. Palju õnne sulle. Ideaalne raisk. Liisi. Janek. Väga meeldib. Perit. Janek. Kätli. Janek. Kas Janek tuli nagu neid nagu niimoodi?
sinna või? Naistele või? Selline aga niimoodi. Oh, joo, Liisi! What's up, fam? Perit joo! Hey, yo! Käitu! Hey, yo, come on! Palju õnne sünnipäeva sulle. Aitäh, õigel ajal vist. Mis su sünnipäeva soov on? Sünnipäeva soov on, et ma saaks liisina. No okei, ma olen midagi. Ta tahab endale sünnipäevaks seda, et ta saaks minu endale, aga ma olen väga rõõmus selle üle, et ma saan nüüd kellegi sünnipäeva kingitus olla. No Liisi, juba on küpsis. Ma arvan, et ta kukub nokki jälle kuskil. Ta magab, ma arvan. Ta magab kuskil reaalselt. Aga mul on küsimus sulle, kas jalgpall on parem kui seks? Ütleme mõlemad, sest seksil ei saa ka ära öelda kunagi. Aus vastus. Kui isegi Cristiano Ronaldo ütleb, et seks on parem kui jalgpall, siis ei saa mitte midagi muud väita. Kätlil on ka mingi. Väga õige vastus. Super. Noormehel on aeg teha valik ja öelda lõplik nimi, et kellega ta täna tahab kurameerima hakata. Liis. Okei. Liisi. See vend ei oska I-tähte öelda. It's not that hard, bro. Liis. Liisi. Valist. 2 I-d ja ma ei tea, imelik nimis. Pärast esmast tutvust ning nimede selgeks õppimist on tänased paarid moodustunud. Kätlin sai kaaslaseks Meelise. Perit jäi kaaslaseta. Ning Liisi on nüüdsest Janeki kingitus. Ma tahaks viina. Ning jututeemaks juustevärv, sest mäletamist mööda oli punapea Kätlin eelmisel korral blondide kiharatega. Ütleme nii, et ma olin kunagi ka mingi, kui ma olin alakas või alaealine, siis ma olin ka kunagi mingi punane. Kulli peab saama vaadata. Punapead võtavad paremini suhu. Vot see on alles otsekohene küsimus. Isegi noormehed hakkavad selle peale punastama ning kokkutama. Mis see veel on? Müüt on ju. Öeldakse. Aga Liisi, kui kaua sina oma elus punapea olid, ütle meile. See on kõige siuke universaalsem teema, millest rääkida. Mina võin öelda, et jah, võtavad küll paremini. Ma ütlen selle peale, et ma ei oska ja ei tee ka kunagi, nii et ei. Oota, sa ei ole kunagi kellegi suhu võtnud ja sa ei... Sellest me ei räägi. Miks? Siimult. Mis siin toimub? Vaata, siin oli natuke liiga palju infot praegu, mida nagu browsissida. Mis siin toimub? Oota, Kätlin oli kunagi alakas. Nüüd ta enam ei ole, siis tal olid punased juuksed. Nüüd ta oli vahepeal blond. Ja siis nüüd ta mõtles, et pulli peab saama ja ta värvis tagasi punadeks. Just, tegi pulli. Sa tegid ka pulli, kui sa blondid. Tegin pulli. Liisi tuli vahele ja ütles, et punapead võtavad paremini suhu. Ja siis Kätlin ütleb, et ta ei ole kunagi suhu võtnud ja ei tee seda mitte kunagi. Kas Liisi mõtleb, et kui sa värvid oma juuksed ja midagi muudad enda juures, et sul tuleb mingisugune oskus muu juurde või? Nagu vaata, nagu mängid mingit mängu, siis tuleb skill vaikselt juurde, lisad midagi, saab tõmm-tõmm tuleb mingi. Ja mulle meeldis muidugi see, et Kätlin ütleb välja, et ei ole kunagi suhu võtnud. Siis talt küsitakse, oota, mis asja sa ei ole kunagi suhu võtnud? Ja siis ta ütleb, ma ei ütle sulle. Ma ei räägi sellest. Sa literally just ütlesid seda. Jaaneka pilgust oli aru saada, et see mees sai aru, et kurat, kus ma sattunud olen. See on nüüd küll hea sünnipäev ei ole. Meelis sai ka väikse šoki kohe, kui tunnistati väike asi üles, mida ei ole tehtud varem. Sest, jah. Sellega läks ka nii. Perit. Siimult ma ei ole võtnud. Tuleb välja, et see fakt ikkagi ei vasta tõele, et öeldakse, et punapead võtavad kõige paremini suhu. Ja Kätlin ütles, et on nüüd oma elus mingi 1 korra suhu võtnud. Nii et see ikkagi ei vasta tõele. Nii et jätke kõik meelde, Eesti rahvas, et juuksevärvi põhjal ei ole mõtet inimest hinnata. Kas see ei ole mitte kõige loogilisem asi üldse või? Muidugi on. Eks ma mulle Peritist palun ütle. Mina? Jah, sina. Tõesti või? Kohta ikka ütlen siin. Täitsa tavaline Eesti naine.
Joob liiga palju vist. Ma ei usu, et ta on tavaline. Kuulete, ma ei usu, et ta on tavaline, sest tavaline Eesti naine ei oleks siin. Okei, Harju keskmine siis noh. Harju keskmine, okei vahet. Sa ei ole isegi Rapla 4. Ma ei olegi Raplast. Reaalselt get-rekt. Ma ei olegi Raplast, come on, mis asja sa ajad mulle? See vend ütles nagu vist kõige tooremalt. Nii toorelt, väga toorelt, eh? Ma isegi ei tea, et kumb on hullem, kas Eesti keskmine või Harju keskmine. Saad aru? Et siin võib ka mingisugune piir olla. Ja seal kindlasti on. Et ma arvan, laseme rahval otsustada, et kumb siis hullem on, kas Eesti keskmine või Harju keskmine. Jaa, tahaks teada küll. Sa ei ole isegi Harju 3. Põltsamaa 10 on aeg nüüd esmamulje järgi Liisi plussid ja miinused kokku lugeda. Oh my god, räägime Liisi. Ta nimi on fucking Liisi. Liisi. Okei, ütle sama. Mida sa arvad neist? Kus Perit läks närvi või? Perit läks väga närvi. Aga ta sai päris nagu tehti talle päris toorelt ka. Vaata, saad aru, ta oli juba käsi, vaata tõusis, vaata nagu, ta tahtis nagu litakat anda, vaata. Pane endale aju sisse. Mehed, rääkige, mis on teie kõige suuremad vead? Kõige suuremad. Ta just ütles, et tal ei ole vigu, ta on täiuslik nagu Rais. Las tema vastab siis. Mis on su kõige suurem viga? Ja joomine, palun ära vasta, see on liiga igav. Ma saan aru, et raske on kuskilt alustada, kuna see list on nii pikk, aga palun ürita. Ja petmis ka mitte. Sest see on juba igas saates olnud. Ja see on juba lihtsalt nagu cancel. Polegi naist olnud, keda või petada. Palju õnne, kallis Janek. Palju õnne sulle. Pole naist olnud. A miks? Sittaga. Miks või? Miks ei ole ühtegi naist selles olnud? A peab olema? Ei pea, muidugi ta on Põltsamaalt, ilmselgelt seal ei ole naisi. Seal on naisi, aga lihtsalt ma alles kolisin sinna, siis ma pole veel kõikide jõudnud tutvuda. Ja aga kus sa elasid enne Marsil või? No nagu te näete, siis Perit on väga närvis selle Janeku peale. Ta lihtsalt loobib kõiki sõnu nagu lihtsalt vahele, naine, ilmselgelt sul ei ole naist ju. Sul ei ole võimalik, et sul naist on. Põltsamaal. Sellist, need sinu vigades, sellist on ikka väga pikk. Me võiksin ikka hommikuni olla. Sest sellist on fucking pikk. Ei no ilmselgelt me saame aru, miks sul naist pole olnud. Vaata, sa oled nii täiuslik ja sa oled nii perfektne. Ja su probleem joomine. Ära ütle joomit, me isegi ei pea nagu mõtlema selle peale, sa ilmselgelt oled alkohoolik. Ilmselgelt sa oled. Nagu nii sa petad ka ju. Kindlasti oma naist, aga sul ei ole naistki ju. Keda sa petad? Sest ilmselgelt sul on naist, sest see vigade list on ikka ilmselgelt liiga pikk. Räägi oma kõige törtim seksuaalfantaasia. Minu kõige törtim seksuaalfantaasia oleks see, kui inimene oleks politseikostüümis, you know. Politseipett või? Põhimõtteliselt küll, jah, see on nagu päris huvitav. Näed minti ja mõtled, et et saaks taha sõidab autoga ja siis naispolitseinik peab kinni ja siis ta on nagu kuuled. Tahaks juba ära vajutada. Ma võin sulle natuke teistmoodi maksta. Sina ütlesid politseipett, aga nagu sina. Aga sa võid midagi muud ka vastata. Rollimängust või? Oled teinud ei ole? Tahaksid teha. Ma nagu ei paku, aga tahaksid teha. Ma juba lootsin. Ei tegelikult lootusel lollust. Ja ta tahab, et tema on jalgpallur ja naine on pall, et ta saaks ta lüüa. Cheerleader lihtsalt. Ei, et naine oleks ära, kuhu saaks lüüa ise. Sul muidu just ei juhtu, et siis tahaksid nagu rolli. Põhimõtteliselt ongi niimoodi. Kui mina tahaksin tegelikult vastata korraks sellele, et kui mina saaks rollimängu mängida, siis ma mängiksin, et ma oleksin mentaalsest stabiilne inimene ja siis nagu mees oleks minu psühhoterapeut. Ei, see on lihtsalt nagu liiga jõhker. Liiga jõhker. Ütle mulle, sul on abi vaja, ütlemata, et sul on abi vaja, literaali. Ja Berit, sellest olukorrast ei saa enam niimoodi välja, et sa hakkad see, et inimene siin natuke nagu kiusas või ta oli ebamugavas olukorras, ta isegi ei kiusanud, ta ei osanud su kohta midagi head öelda, mis ei ole ilmtingimata alati halb. Ja mõned vennad ongi nii lihtsalt... Ta on mingi joke'i sõna, ta on mingi kaamera filmib, siis ta on mingi... Keskmine. Ta oled Harju keskmine või Eesti keskmine või perse, ma ei tea, kes sa oled. Aga nagu... Sa ei tule sellest niimoodi välja, et sa hakkad teda nagu mingi... Veel rohkem maaga. Ega ma ei paku vaata sulle seda kolmekat. Nagu sa ei tule nagu niimoodi sellest välja, sa lähed kaamerasse mingi. Ja siis ma mõelsin,
mitte keegi Peritit ei küsinud, mis rollimängu tema tahab teha ja siis ta mingid, aga ma vastan ise ikka, mina tahaks teha. Ma tahaks olla mentaalselt terve inimene ja minu mees on minu psühholoog. Ma olen suht kindel, see on illegaalne. See on literaali illegaalne. Suguelulised teemad lahatud, otsustab Liisi kaaslased proovile panna, kasutades muidugi enda tugevust räpimaastikul. Aga mehed, mul on teile üks challenge. Teeme sellised challenge'id. Tõus Liisi jagab challenge'id täna, küsimusi või? Siia, sinna. Liisi on see mängujuht. Ta on hoos, muidu oli see Perit, vaata. Nii me teeme seda, kui sada ei see, saad lõuga mu käest. Nüüd Liisi võitis üle, sest isegi produtsent vaatles, et see, mida Perit teeb, on liiga, nagu me läheme vangi kõik selle eest, vaata. Et teeme rap battle'i. Ui, rap battle. Ja stand-up seda, et ma ei oska laulda. Ei, asi ei ole. See ka räpparid ei oskagi laulda. Põhimõtteliselt on nii, et te peate ütlema riimuvaid solvanguid üksteisele. See on räme hoia IQ. Ta lihtsalt valab õli tulle, saad aru või? Ta lihtsalt läheb, muidugi ma olen suht kindel, et ta ei saanud aru ka, et Perit ja see Jaanek tülitsevad, aga ta lihtsalt mingi kuule, aga teeme ikka. Paugu pealt vaadis, kui hakka räppima, aga see ei jõua kuskilt enam seda võtta enam ega mõelda ka, sellepärast sa pole ammu vaadanud mingid videos või midagi. Pole ammu vaadanud kuradi neid rap battle'id, vaata, mis olid kunagi. Ütle lihtsalt, sul on väike riist ja kogu lugu. Ja toimib. Mul on väike riist! Aga ma olen päris piist. Ma võin tatt olla, aga ego peab alati suur olema. Sa arvad, et saad mind mees, aga tegelikult kõik sinu jaoks on bees. Sest et ükskõik mida sa ka ei teeks, mind sa ei saa mees. Sünnipäevaks kingima sulle roosi, et sa saaks võtta pärast toosti ja öelda, et... Võt see on mõnus juba. Liisi läks ära kooli. Tahtsin nüüd lauset öelda, et sa käisid ema Tara Tšekiga poes. Aga no, Liisile ei meeldinud sellepärast see, et see kuskilt nagu YouTube'ist juba võetud või kellegi pealt. Siis tal ei meeldinud see, seega ma ei jõudnud ka nii kiiresti ka uut midagi mõelda. Ma tean see, et sa varastad selle sealt Cliff Rocki ja nende kuradi... Fake, meil on fake! Jaa. Minul ei sobi selline asi, et kui ma annan meestele ülesand, et nad peavad üksteise kohta mõtlema välja 3 solvangut, mis riimuksid, nagu siuke basic rap battle, ja siis nad ei suuda mõelda. Ja nad mõtlevad välja mingi... Mõlemad mõtlesid võib-olla ühe lause ja see ei olnud isegi naljakas. Jah, sa oled 21 on, more like 86, pressust üles minnast ja sul on katkine puus. Need meeldid, mis me kuulsime, need olid raudselt sulle. Kuradi, oota ei nüüd tehes. Ma ei suuda midagi väga mõelda. Jää küll. Oled 21 meilis ja täna sai skoori lihtsalt. Ja tule homme uuesti tagasi, siis vaata, kas ikka skoorid. Okay. Saad veel midagi? Siit midagi, mis oleks naljakas päriselt. Jaa, me ei ole mingisugused räpkaadid, me ei ole. Iga normaalne inimene suudab välja mõelda paar lauset, mis oleks natukegi naljakas. Arvad, et oled ilge babe. Aga pane selga kliit. Ükskõik mida sa teinud, aga võta maha meik. Polnudki kõige hullem. See ei olnud kõige hullem. Ma ei suuda midagi parem. Ma mõtlesin selle... Perit ei olnud kõige hullem. Ma mõtlesin selle välja 5 aastat tagasi. Selle või ma ei tea, kas täna lihtsalt näkkab. Selles ei ole kindel. Oota, sa pead tegema kõik selleks, et näkkab ainu. Sa pead tegema juurdes, sa pead olema... Õige ajal tuleb lihtsalt kalonks sisse, mida te hiljem välja tõmmata. Ja siis vaadata, kas näkkab. Kui tõmbab kork allapoole, siis tähendab seda, et hakkab näkkama. Ei ega midagi enamat siit ei oota. Päris seda jah. Mis jutte meil täna teema veel olnud on, päris sinna kaugele ei jõua. Või pole loopust vähemalt. Kätlin lihtsalt istub seal. Miks ma siin olen? Ma ei tea mitte midagi. Minu meelest on viimased 5 minutit, mis siin oli enne. Katastroof. Ma oleks tõesti pettunud, kui ma oleks sünnipäev. Ma oleks selline sünnipäev. Ma oleks siis tordigi tuua talle. Sööme torti kõik koos. Minu valik oleks see, et mina tüdun täna üksinda. Et kumbki teist minu nagu type ei ole, et mina tüdun üksinda. Suurima hea meelega. Aitäh. Ei kannata. Noh, Liisi, kumb meist on? Sina või mina? Liisi, las olla. Teeme kõvi. Okei, teeme külikud. See, kes võidab, on esimene. Tavai. See, kes kaotab, saab Janeku.
kivi, paber, käärid, 1, 2, 3. Mina võitsin, ma olen esimene. Kätlin, kas ta nagu hiljem ei vahetanud ära ja ta vahetas ikka selle peale, ta kaotakse. Tal oli kivi ja siis ta muutis mingi sekund hiljem paberiks selle ära. Ta mõtles, et äkki ikka tahab Janekut saada. Kuna Meelis nii väga armastab seda Kätlinit, siis ma pean valima Rainise. Ja mis jumal Liisi, su nimi öeldi nagu üks tähti ei puudu, öeldi valesti, sa öeldi Liis. No Liis, no ikka võib-olla juhtub enne. Sa ütlesid talle Rainis. Kas sa saad aru, seda mehel on sünnipäev täna? Sünnipäev! Isegi ta ütles ka, et issand jumal, kuhu ma sattunud olen. No talle literaali ei taha enam sinna tulla. Eitsa lõpp. Ma olin Melissa. Meelis, kas sa oled selle valikuga rahul? Ega teda muidugi. Muidugi ta on rahul ju. Ilmselgelt. Hingesugulased. Shut the fuck up. Merit on natukene kibestunud. Oi, väga kibestunud. Palju õnne sulle. Tari välja või? Palju õnne sulle. Palju õnne, kallis Rainis. Palju õnne sulle. Aitäh teile. Hotelli jõudes suundub Liisi otsejoones oma tuppa teki alla. Ta oli täis. Teised aga ei lase Liisi mossitamisel oma tuju rikkuda ning kogunetakse noorpaari tuppa, et veidi lõbusalt aega veeta. Selleks hakatakse mängima mängu Vesi näkku. Reeglid on lihtsad. Igaüks peab kellegi kohta kirjutama omaduse, mis tema juures häirib ning teine peab ära arvama, kes tema kohta kirjutas ning siis talle vett näkku viskama. Mulle visati kogu aeg meelega seda vett näkku lihtsalt nagu oleks mina kogu aeg. Aga ühe korra ma isegi hakkasin naerma selle peale, et jah, hakkasin lugema seda ette, mida ma kirjutasin ja siis ise kirjutasin ja hakkasin naerma vaikselt selle peale, kohe tuli see vesi paksti näkku ära. Meie vallalised noored ei ole märganud, kuidas kell hilisööni tiksunud ning ühel hetkel keset kisa ja kära kostub koputus. Turvamehed tulid. Kõik ehmusid ära. Me põhimõtteliselt karjusime päris kõvasti ikka, et see turvamees juutus nagu just siis mööda kõndima ja siis tuli muidugi ütlema, et vaiksemalt võtaks. Hotelli turvamehe tõrelemine rikkus noorte peotuju. Ning igaüks läheb oma voodisse tutti. Kella 4 ajal varahommikul ei saa Liisi ja Janek rahulikult magada. Noori segab kuskilt kostuv prõmmimine. Aga kust? Kes ei lase magada? Kepp käib kuskil, keegi keppi tegina. Siin miskit toimub. Noored annavad niuetele vaba voli. Päris märjaks läks. Ei, ma kuulsin jah, et mingi kepp ja trall käis, sama saaks võid ise ka seal osaleda. Lihtsalt oleks võid ise vaadata kas või. Täiesti okei oli. Tegelikult ei kahetse, aga muutma ka midagi ei hakka. Ei tea. Võib-olla see hea, et sa must aru sai. No see ongi see mõttes siit vaata. Ilmselt on küll nii, et vähemalt üks ennustus või üks siuke asi, mida me alguses rääkisime, läks paika. Meelis tuleb kaitseväest, ta tahab naist, ta helistab Rannamaja produtsendi, selle tüdrukute õhtu produtsendi. Teist korda juba eksid. Ja ütleb, mina tahan seksi, mina tulen. Ja ta naist tegi. Ei no vist ikkagi, ma arvan, et see ei ole nagu see ei ole, kõik asjad olid välja võetud kontekstist. See Kätlin tuleb riietega välja täiesti. Ja, aga äkki see oli mingi aja pärast, sest et
äkki ikkagi seksisid või? Ei tea, Kätlin! Meelis! Tule Torupilli Selverisse! Räägime asjad läbi, mis kuidas oli. Tegelikult selles mõttes, et ei seksinud või? Minu arust mitte, ma ei tea, mis rahvas arvab. Minu arust oli see nii labane praegu. Ja muidugi see veemäng. Kui sa tahad kõige labasemat mängu, millega oma sõppedega tülli minna, siis palun mängige vesinäkku mängu. Ja veel nimetada asju, mis selle teise inimese puhul häirivad. Hommik on saabunud Lasnamäe veerele ning meie paarid on ärganud. Mis mõttes pärast ma ei tea ju. Kuule, lahe oli või noh, tore. Kuule, hakka liikuma nüüd, aitab kell. Äkki sa võiksid minna. Palun mine ära. Uks on. Aitab. Mine, palun. Palun mine ära, palun, ma ei jaksa enam, palun. Võib-olla olla, võib-olla. Järgmine. Kuule, hakka minema. Võib-olla all näeb. Võib-olla. Kui Meelis või Janek on kindlad, et leidsid endale kaaslase, siis jääb emb-kumb hotelli foajeesse oma printsessi ootama. Kui aga seda õiget ei kohatud, siis minnakse selg sirgelt lihtsalt minema. Peegeldusest on Janek. Enne seda, kui me saame teada, kas Janek saab endale Liisi või ei saa, me juba näeme, et akna peegeldusest Janek jalutab minema. Äkki sa eksid, äkki sa trikk. Tema püksid, tema need kõik on see võib trikk olla. Ei, mina alla täna jälle ei lähe. Kuna Liisi ei soovi olla Janeki kingitus edaspidises elus, siis lahkub noormees uhkes üksinduses 7 tuule poole. Ma tundsin teid pettumust selle Liisi kohta. See järgmine mees, kes ei oska ust lahti teha või? Eelmises episoodis ei osanud 2 meest ust avada. Nüüd on üks mees. Aga kuidas on siis lood meie armupaariga, kes ööpimeduses sedasi teineteisele hellusi jagasid, et naabertuba magada ei saanud? Mina Kätlin nüüd alla ootama ja et ma lähen ära, aga jääme edasi rääkima. No ta ütles mulle, et ta jääb ootama, aga noh, ma teen niimoodi, et ma jään nagu üles. Kohas seks ja mitte mingeid tundeid. Huvitav lähenemine, Meelis. Puhas seks, ei mingeid tundeid. Oh, neid noori. Vihkan seda laulu. Neid fuckboysid küll. Miss you. I miss you. I feel alive. I miss you. I feel alive. Mina ütlen, nad ei seksinud, see oli kõik peale surutud. See oli kõik, palun ütle, et... Mis teie arvate, armas rahvas? Tahaks ka arvamusi. Mis osalised räägivad meile? Andke meile teada. 2 episoodi jäänud. Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid. Tšau, paka! Привет, Андрей. Привет.